Alors, on va commencer avec l'informatique de base. Informatique de base, on va partir aller chauffer à la partie matérielle, la partie logicielle et le système d'exploitation. Alors, introduction. Informatique, c'est la science de traitement des informations de manière automatique. Alors, c'est la science, ça veut dire information automatique. Alors, c'est une science qui nous sert à sauvegarder d'une manière automatique des informations et avoir ces informations de façon automatique. D'accord? Alors, ordinateur, c'est une machine électronique capable de réaliser des opérations, d'exécuter des instructions sous forme binaire. Alors, on a la forme binaire après. Mais en général, la forme binaire, c'est un codage. Alors, chaque caractère, chaque chiffre, chaque couleur, chaque عنده واحد le code. Par exemple, la lettre I, عندها code binaire ديالها تكون sous forme ديال 0 et 1. Alors, par exemple, يقدر يكون 1 0 0 1 0 0. D'accord? Alors, هذه la forme binaire. Alors, l'ordinateur ما تفهم لي rien que هاد la forme binaire اللي هي le codage 0 et 1. Alors, PC, Personal Computer, c'est aussi ordinateur. Il est composé d'une unité centrale, comprend l'élément vitaux de l'ordinateur, la carte mère, le microprocesseur, la mémoire RAM, le disque dur, le lecteur CD-ROM, DVD-ROM, la carte graphique, ainsi que le clavier et la souris. Alors, les composantes et autres, ce sont vraiment les composantes essentielles de l'ordinateur ou bien PC. Alors, PC, c'est le mot à dire inventé par la société IBM. Mais c'est le premier ordinateur personnel, d'accord, les années 70. Hardware, ça veut dire c'est la partie matérielle de l'ordinateur, la partie matérielle d'analyse, et software, c'est la partie logicielle de l'ordinateur. Tout ce qu'on peut dire concernant la partie logicielle, ça veut dire système d'exploitation, les logiciels d'application, etc. D'accord. Alors, le matériel a deux types de matériel, que le matériel externe, le matériel interne. Le matériel externe. Le matériel externe, c'est l'ensemble des composantes externes d'un micro-ordinateur. Voilà, le webcam, le moniteur ou bien l'écran, le haut-parleur, le microphone, caméra, la souris, clavier, scanner, etc. Tous ce sont des périphériques de l'ordinateur. Alors, le périphérique externe, ou bien le matériel externe. Interne, qui ont plusieurs périphériques. Donc, le premier périphérique qui est très important, il est lié à la carte mère. Alors, c'est le corps de l'ordinateur et le socle permettant la connexion de l'ensemble des éléments de l'ordinateur. Alors, toutes les périphériques de l'ordinateur, microprocesseurs, les mémoires vives, les cartes d'extension, cartes réseau, cartes Wi-Fi, etc., cartes graphiques, disques durs, les connexions de Luna. Alors, les périphériques sont connectés à la carte mère. Il y a plusieurs types de cartes mères. Il y a de la carte mère عادية ديال Pentium 1, 2, 3, etc. qui supportent un seul microprocesseur. Ok, les cartes paires, le corps duo, corps 2 duo, i3, i5, i7 qui supportent 2 et 4 microprocesseurs. Il existe aussi le microprocesseur et le cerveau de l'ordinateur. Elle permet d'exécuter des programmes et de traiter des informations. Alors, le microprocesseur WADA, le premier responsable le traitement des informations, voilà l'exécution des programmes, le responsable le codage binaire. Alors, chaque caractère, le premier responsable là, le codage ديالو. Alors, l'unité الوحدة ديالو, l'unité ديال الميكروبروسيسور هي الهرتز. Alors, حتى نلقاو الهرتز نقدروا نتكلموا على 1 جيجا هرتز 2 جيجا هرتز 3 جيجا هرتز etc. ديال الميكروبروسيسور. Mais en général, le microprocesseur donne plusieurs étapes. Quel Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3 par exemple, يوصل ليه حتى 1 جيجا هرتز la vitesse de calcul ديالو. Alors, كل ما كان عندي la vitesse de calcul كبير, كل ما كان عندي le temps de réponse صغير. Alors, ملي تنعطي شي اوبيراسيون للورديناتور, ملي تكون عندي لو بروسيسور اللي هو لو سيرفو,
تنعطيه اون اوبيراسيون يقوم بها. كل ملي تكون عندك، كل ما كان عندي هاد لا فيتاس دو كالكول ديالو سكون ابل لي جيجا هرتز كبار، كل ما كان هاد لورديناتور غابيد اي فيابل. داكوغ. باغ اكزومبل كوانتيم 4 توصل ليه في لا فيتاس دو بروسيسور ديالو حتى 2.7 2.8 جيجا هرتز. داكوغ. الوغ من بعد ما لقاوش كيفاش يصوبوا ميكرو بروسيسور بلو رابيد على هذا، ديروا اون كارت مير كيف ما قلنا قبل بشويه. كارت مير كي سيبورت دو ميكرو بروسيسور. مثلا الا عندي دو ميكرو بروسيسور فيهم 2 جيجا هرتز 2 جيجا هرتز، ça veut dire انا تنخدم بإون فيتاس دو 4 جيجا هرتز. داكوغ. بحال دابا عندي الاي 3 والاي 5 والاي 7 دي كارت مير كي سيبورت 4 ميكرو بروسيسور. الا عندي مثلا 2.5 هذا ولا 2.5 دونك وليت غادي بلا فيتاس ديال 10 جيجا هرتز في la vitesse de calcul de microprocesseur. D'accord. Et chaque microprocesseur possède un dispositif thermique ou bien un système de refroidissement. Alors tu connais un radiateur, un système de refroidissement. Tu connais un radiateur en général l'aluminium. Tu connais un ventilateur. Le rôle de la principal c'est diminuer la chaleur del microprocesseur. D'accord. Alors tu نعرفوا les caractéristiques de l'aluminium تبرد دغيا. alors داكشي علاش يديروا l'aluminium comme support thermique del microprocesseur. Alors qu'un disque dur c'est un support de stockage des informations et d'installation des logiciels. Alors le disque dur ملي تنبغي نستوكي شي انفورماسيون n'importe quelle information في l'ordinateur تنسوفغارديها في الديسك دور. الا ما درتش لها انغوجيستري ما سوفغارديتيهاش ما تبقاش عندك ديسك دور. الا l'ordinateur ديالي طاح اون بان، alors le disque dur هو اللي تيكونوا فيه لي دوني. دونك يسوفي ناخذ داك الديسك دور ونعطيه لان تكنيسيان يقدر ياخذ لي دوني ديالي اللي فيه اللي تيهموني. داكوغ. ملي تنبغي نانستالي شي لوجيسيال تنانستالي في الديسك دور. داكشي علاش خاص الديسك دور يكون لا كاباسيتي دو ستوكاج ديالو تكون امبورطونت. الوغ الا عندي ان ديسك دور اللي فيه 128 جيجا ماشي بحال جيجا اوكتي. الوغ انا تنقول انا لونيتي ديال الديسك دور هي الاوكتي، بحال لونيتي ديال الكلي يو اس بي. الوغ توت ميموار توت سيبور دو ستوكاج بحال الكلي يو اس بي الكارت ميموار الديسك دور اكسيتيرا، ميم حتى لي سي دي روم لي دي في دي روم اكسيتيرا. الوغ كلهم لونيتي دو ستوكاج ديالهم لونيتي ديالهم هي الاوكتي. داكوغ. هاديك تلقاو او جي او جيجا اوكتي او بيان كلي بارفو تلقاو جي بي جيجا بايت. الوغ جيجا بايت غير بالانجلي والاوكتي بالفرونسي. الوغ قلنا حنا الديسك دور سي ان سيبور دو ستوكاج. كل ما كان عندي هاد لو سيبور لا كاباسيتي دو ستوكاج ديالو امبورطونت كل ما قدرت نسوفغاردي فيه نخزن فيه بليس دانفورماسيون. داكوغ. يعني عندي ديسك دور ديال 500 جيجا اوكتي ماشي بحال ديسك دور ديال 1 تيرا يعني 1000 جيجا، ماشي بحال ديسك دور اللي فيه غير 128 ولا 256 جيجا اوكتي. داكوغ. الوغ كل ما كان عندي ديسك دور كبير كل ما قدرت نسوفغاردي بليس دانفورماسيون. داكوغ. الوغ ديسك دور ها هو هذا ديسك دور محلول. الوغ الا حلينا غنلقاو فيه عنده اون تيت دو ليكتور وعنده واحد سيلندر بليس فيه واحد الموتور اللي تيدور ليه هاد البلاطو. هاد البلاطو فين تيتسوفغارداو لي زانفورماسيون. عنده هاد الانترفاس ديالو فيه البلاصه ديال الاليمونطاسيون هاد الانترفاس دونطري باش يدوزو لي زانفورماسيون. هنا لي كافالي ديالو. الوغ اكطوالمون كاين دي ديسك دور بلو رابيد على هاد العاديين، عندهم مابقاوش عندهم الكليناب ولا عندهم واحد الخيط رقيق تيتسمى ساتا سيريال اتا نورمالمون. فوالا هذا ديسك دور ديجا مسدود. داكوغ. Voilà, deuxième élément, l'élément suivant c'est la mémoire centrale ou bien la RAM. Alors هذه la mémoire centrale ديال ou bien la RAM ولا الباغيت mémoire ولا la mémoire vive. d'accord. alors la mémoire ديال PC bureau هذه la mémoire ديال PC portable. alors la mémoire la mémoire RAM c'est une mémoire volatile. Elle est la mémoire dans laquelle un ordinateur place les données lors de leur traitement d'une manière temporaire. C'est-à-dire que l'ordinateur, les données seront perdues dès que l'ordinateur est éteint. Alors, une fois qu'on fait l'ordinateur ديالي, les données غادي يمشيو يتسبريمو غيضيعو. alors علاش خصني sauvegarder les données ديالي في الديسك دور. alors تنقولوا على ان la mémoire centrale c'est l'espace de travail pour l'ordinateur, c'est une table de travail pour l'ordinateur. alors كل ما كانت عندي هاد la mémoire importante كل ما قدرت نديماري بليس دابليكاسيون. هاداكشي علاش في لي سمارت فون تنقلبوا على اون ميموار ديال لي سمارت فون
تكون كبيره. مثلا انا عندي سمارت فون فيه 4 جيجا ماشي بحال سمارت فون فيه 1 جيجا. الوغ 1 جيجا لا غنديماري 2 3 ابليكاسيون غيتبلونطا ليا. علاش؟ حيت هاد ليسباس دو طرافاي عمر، دونك مبقاتش لافورماسيون من عندها منين تسيركيلي، دونك تيتبلونطا خصني نطفيه خمورك اللي تيطفى باش يمسح لي كاع دوك لي دوني. هادشي اللي عندنا في لا ديفينيسيون، داكوغ، باش يمسح لي كاع هاد لي دوني اللي عندي باش نقدر نعاود نخدم من جديد، سينو ميمكنش ليا نخدم فيه. الوغ سي لا ميم شوز حتى بور لورديناتور. إلا عندي اون ميموار سونطرال صغيرة ولا الوغ عندي هاد لا ميموار سونطرال صغيرة ميمكنش ليا نخدم نديماري بليزيوغ ابليكاسيون، داكوغ. Surtout qu'il y a des applications qui demandent un espace important dans la mémoire. D'accord? Alors, en résumé, la mémoire centrale, c'est l'espace de travail pour l'ordinateur. Plus ma can ait de l'espace de travail important, plus ma can démarrer plus d'applications. La carte graphique, elle est chargée de convertir les données numériques à afficher en données graphiques. Alors, avec le codage 0 et 1 binaire, هي اللي تعطيهم ليا لافيشاج جرافيك باش نقدر نشوفو معايا. داكوغ. الوغ هي الريسبونسابل على لافيشاج. كاين لا كارت جرافيك تنعرفوهم اون جينيرال بهاد البور في جي ا او بيان بالبور اتش دي ام اي او بيان بهاد البور البيض هذا، داكوغ. الوغ هادو هما لي بور اللي عندي ديال الكارت جرافيك باش نعرفهم لا كارت جرافيك هي الريسبونسابل على لافيشاج. كل ما كان عندي لا ميموار فيديو امبورطون كل ما كان عندي الصورة واضحة مزيان، كل ما كان عندي لا ميموار فيديو ضعيف كل ما كانت الصورة ضعيفة. La carte son est l'élément de l'ordinateur permettant de gérer les entrées et sorties sonores. Alors, pour écouter de la musique ou bien pour parler au microphone, alors on doit avoir une carte son. Alors, s'il a formaté l'ordinateur ديالي carte réseau, carte son, la carte graphique ما خدماتش خصني نقلب على الدرايفر ديالها sinon ما غتخدمش. On parlera هادشي هذا في la partie ديال système d'exploitation. Alors la carte réseau, elle permet de connecter l'ordinateur à un réseau et Internet. Alors je ne peux pas me connecter à un réseau sans avoir une carte réseau. D'accord? خاص ضروري تكون عندي la carte réseau بعدا على باش تقدر تكونيكتا. La carte Wi-Fi, c'est une connexion sans fil. Pour me connecter à un réseau sans fil, يعني بلا câble, خاصني je dois avoir soit clé Wi-Fi ou carte réseau Wi-Fi. Alors إلا كانت عندي غير clé Wi-Fi, je dois avoir une carte réseau. Mais la carte عندي carte réseau Wi-Fi, donc c'est pas la peine de la carte réseau. D'accord? حيت تلعب لي le rôle de la carte réseau. Alors elle permet de connecter à Internet sans avoir besoin de câble ou de fil. D'accord? Alors عندنا عاوتاني d'autres éléments, l'alimentation et le lecteur CD-ROM. L'alimentation elle est chargée de convertir la tension électrique du secteur en différentes tensions continue TBT, compatible avec les circuits électroniques de l'ordinateur. C'est la responsable de l'alimentation électrique de l'ordinateur. Alors lecteur CD-ROM, le lecteur DVD-ROM, les CD, les DVD-ROM. T'as le lecteur de disque optique qui est lié au moyen d'une diode laser. Les disques optiques appelés CD compact ou bien CD. D'accord? Ou même les DVD. Alors, troisièmement, je vous donne les types de périphériques. Il y a trois types de périphériques. Périphériques d'entrée, ce sont les organes qui servent à envoyer des informations à l'ordinateur, par exemple le clavier, la souris, scanner, webcam, microphone, etc. Alors, tout périphérique capable d'envoyer des informations à l'ordinateur, c'est un périphérique d'entrée. Par exemple, le clavier, tu cliques à la A, avec la lettre A, quand tu indiques l'ordinateur, mais tu cliques à la A, avec la lettre A, à l'aide du clavier, tu indiques l'information de l'ordinateur. D'accord? Alors, le clavier, c'est un périphérique d'entrée. Microphone, à l'émission d'un microphone, le son d'il est l'ordinateur. Alors, le microphone, c'est un périphérique d'entrée. Donc, tout périphérique capable d'envoyer, des informations à l'ordinateur, c'est un périphérique d'entrée. Périphérique de sortie, l'axe. Ce sont les organes qui servent à recevoir les informations venant de l'ordinateur. Par exemple, l'écran. Alors, je clique là, je clique l'information de l'ordinateur, et afficher c'est l'écran. Le parleur, je clique le microphone, je clique le son d'il. C'est le microphone, c'est l'haut-parleur. D'accord? L'imprimante, c'est la même chose. Pour imprimer un CV ديالي ولا واحد fichier غنimprimer غنخرج ديك l'information sur papier à l'aide de l'imprimante. D'accord?
Alors, les périphériques, ce sont des périphériques de sortie. Des périphériques entrée-sortie sont à la fois périphériques d'entrée et de sortie, permettant l'échange des informations entre l'ordinateur et l'extérieur, comme le modem, le routeur, ou les périphériques permettant le stockage des informations, par exemple l'USB, la carte mémoire, le disque dur. Alors, les périphériques entrée-sortie, c'est les deux, mais soit tu connais la plupart des périphériques de réseau, le modem, le routeur, le Wi-Fi, clé Wi-Fi, switch, le hub, etc. تلعبوا لي الريبيتور تلعبوا لي هذا لو رول ديال البريفيريك انتري سورتي باغ اكزومبل الروتور تياخذ دي زانفورماسيون من الانترنت ويعطيها لي انا وناخذ دي زانفورماسيون من عندي انا ويعطيهم من الانترنت دونك دي ميساج تيمشيو ما بيني انا وما بين الانترنت اترافير ديال الروتور دونك الروتور تيلعب لي هذا لو رول ديال البريفيريك دونتري سورتي الموديم سي لا ميم شوز كلي يو اس بي نقدر نسوفغاردي دي زانفورماسيون في الكلي الوغ تلعب لي لو رول ديال السورتي ونقدر ناخذ منها هي ونسوفغاردي في الاورديناتور ديالي دونك تلعب لي البريفيريك d'entrée. D'accord? Alors, les périphériques de stockage, ce sont des périphériques entrée-sortie. Les périphériques de réseau, la plupart des périphériques de réseau sont des périphériques entrée-sortie. La dernière point, c'est les types de mémoire. Mémoire vive et mémoire morte. La mémoire vive, c'est ou bien la mémoire RAM, Random Access Memory, c'est une mémoire à accès aléatoire. C'est où on peut stocker, puis effacer, puis modifier les informations. D'accord? Alors, tout support dynamique, soi-disant dynamique, hein. Tout support capable de sauvegarder des informations. ونقدر نمسح هذوك les informations نعاود نسوفغاردي في d'autres informations تنسميو mémoire vive بحال اليو اس بي بحال الديسك دور. Par contre, عندنا la mémoire morte, c'est une mémoire en lecture seule, on ne peut pas supprimer ou modifier le contenu, par exemple CD-ROM, DVD-ROM, le BIOS. Le BIOS, c'est un circuit électronique qui indique la tare mère. D'accord? Alors, à propos de le CD-ROM, c'est une gravée chez film CD ou le DVD-ROM. Donc, qu'est-ce qu'il y a نعاود نفورماتي ونغرافي داك لو سي دي ديالي من جديد. الوغ نقدر نسوفغاردي اون سول فوا دونك هذاك لو تيب دو ميموار تقدر نستعملو اون سول فوا. الوغ كيفاش نسميو ميموار مورت؟ كاين عندنا دي لوجيسيال ولا دابا انتيغري ميم حتى في الويندوز كي نو سيرفي ا جيري هاد لي سي دي. داكوغ هاد لي سي دي روم نقدر نجيرهم مي توجور لانفورماسيون سوفغاردي في هاد السي دي روم ميمكنش ليا نموديفيها. داكوغ. Alors, d'abord, la partie logicielle. Il y a trois types de logiciels. Il existe trois types de logiciels. Les logiciels de programmation, ce sont les logiciels qui servent à créer des applications, par exemple Visual Studio, Android Studio. Alors, باش نصاوب شي application, باش نصاوب شي هذا تنخدم بهاد logiciels de programmation, par exemple Android Studio هو اللي تيخدم ليا باش نصاوب انا les applications Android. Visual Studio باش نصاوب لي زابليكاسيون بحال الوورد ولا الاكسل نصاوب لي بالفيجوال ستوديو بيان سور على ديال اللونغاج دو بروغراماسيون الفي بي الفيجوال بازيك ولا الفي بي دوت نت. داكوغ. الوغ هادي لونغاج دو بروغراماسيون بون شاك لوجيسيال دو بروغراماسيون contient plusieurs langages de programmation بحال مثلا الفيجوال ستوديو فيه سي شارب فيه سي بلس بلس اكسيتيرا وكاين دوطخ لوجيسيال دو بروغراماسيون كاينين في الانترنت. لا بليبار ديال هاد لي لوجيسيال تيكونوا غراتوي. Même chat Visual Studio, tu peux télécharger gratuitement de l'internet, mais vous devez censé avoir connaissance en développement informatique et en langage de programmation. Là, des applications créées par les logiciels de programmation, ça se nomme des applications. C'est l'ensemble des logiciels ou des applications installées sur l'ordinateur. Par exemple, Microsoft Word, le VLC, Microsoft PowerPoint, Google Chrome, etc. Et il y a application avec l'ordinateur. C'est une application. D'accord? Un troisième type, ce sont les systèmes d'exploitation. C'est l'ensemble de logiciels qui servent à mettre en action tous les organes d'un micro-ordinateur. C'est une interface entre l'utilisateur et la machine. Alors, le système d'exploitation, le rôle principal de l'eau, c'est faire fonctionner avec le matériel, les cartes mères, processeur, disque dur, clavier, souris, l'écran, le webcam, le microphone. Alors, garde les périphériques اللي عندي أنا ديال l'ordinateur.
شكون اللي تيخليهم يخدموا هو السيستم ديكسبلوطاسيون. sans un système d'exploitation dans l'ordinateur, alors avec l'ordinateur sert à rien. D'accord. Alors donc هو اللي كيفير fonctionner هادوك كيmettre en action هادوك les organes كاملين. على باش c'est une interface entre l'utilisateur et la machine. كيف ما قلنا قبيله ان la machine ou bien l'ordinateur c'est une machine électronique capable de manipuler des informations sous forme binaire. Alors هاد la forme binaire اللي هي 0 et 1 هي اللي تفهمها لا ماشين. انا تفهم لا لونغاج ايمان، نقدر نصنت الموسيقى، نقدر نشوف فيديو ولا نشوف شي تصويره، نقدر نقرا دي تكست. الوغ هاد لي تكست هاد اونصومبل انا نقراها، مي بور لورديناتور ما تيشوفش او ان اس، ماشي تيشوف 0 1 1 0 0. دونك شكون هو اللي تلعب لي لو رول ديال تراديكسيون ما بين هاد لا ماشين والسيستم ديكسبلوطاسيون، تترجم لي هذاك لو كوداج بينير 0 و 1 لدي تكست، وتترجم هذاك لو تكست لورديناتور سو فورم بينير. Alors, شنو هما لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندنا؟ كاين عندنا ثلاثه ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون هما اللي كوني في لو مارشي. كاين عندك الويندوز مصوب باغ لا سوسيتي مايكروسوفت، كاين عندك بليزيور فيرسيون ديال الويندوز، كاين الويندوز فيستا، اكس بي، 7، 8 و 10. كاين دوطخ فيرسيون انتيريور بحال الويندوز 2000، ويندوز 2003، الويندوز 98، الويندوز 95 انتي اكسيتيرا. الوغ هذا هو اللوغو ديال الويندوز، كل مره تيتبدل، بارفوا تيديرو فيه دي كولور، مي هذا الويندوز ديال الويندوز الاخر دابا ديال 10. الوغ عندنا الايبل ولا الابل صوبت ليها السيستم ديكسبلوطاسيون ديال الماكينتوش، كاين الماك او، الماك بوك، الماك برو، الماك بوك برو، كاينين دوطخ سيستم ديكسبلوطاسيون ديال اللي تابعين لابل. الوغ عندك الابل مختلفه شويه على لي سيستم، تمام ثلاث سيستم غنقولوا دابا شويه، سيكو تتبع ليا الماتريال مع اللوجيسيال، متتبعش ليا غير اللوجيسيال بوحدو. داكوغ. باغ كونطخ مايكروسوفت تتبع ليا هاد اللوجيسيال. الوغ هاد لي لوجيسيال ديال مايكروسوفت ماشي غراتويت، بي بالفلوس، سي بايان. داكوغ. على باش عندنا لا ديرنيير سيستم ديكسبلوطاسيون اللي غنشوفو اللي هو لينكس. لينكس فيه بزاف ديال لي فيرسيون، كاين اوبونتو هو اللي معروف دابا بزاف، كاين فيدورا تا هو، كاين لينكس. داكوغ. كاين فيه بزاف ديال لي فيرسيون ديال لينكس، مي سي ان سيستم ديكسبلوطاسيون غراتوي كاين عندنا في المارشي. داكوغ. الوغ تقدر تيليشارجي غراتويتمون من الانترنت، بيرسون ما غايقول لك ديالي. هاداكشي علاش كاين عندنا واحد جوج ديال لي فيلوزوفي في لافورماتيك. كاين دي زانفورماتيسيان تيقول لك ان لافورماتيك خاصها تكون غراتويتي بور تو الموند، يسوفي داك السيد غير يشري الماتريال وصافي. وكاينين دي زانفورماتيسيان تيقول لك لا، انا صوبت واحد اللوجيسيال بقيت معاه كلكو موا باش صوبتو، مكاينش لي نعطي غراتويتمون لواحد اللي غيخدم به، الوغ خاصني نبيعو ليه باش هو يخدم به. داكوغ. الوغ هاداكشي علاش كاينين دي زانفورماتيسيان اللي تبعوا هاد لو سيستيم ديال لينكس باش تيصوبوا ليا دي زابليكاسيون اوبن سورس تتسمى، بحال دابا اوليو ديال الوورد والاكسل اللي تنعرفوا ديال مايكروسوفت اوفيس، كاين مايكروسوفت اوبن سورس او بليتو كاين اوفيس اوبن سورس اللي فيه حتى هو دي لوجيسيال بحال الوورد بحال الاكسل، تيشبهوا لهم بواحد البورسونتاج كبير، مختلفين بزاف في الانترفاس، مي او فون بواحد 80% بريسك بحال. داكوغ. فوالا هادشي اللي عندنا بروبو ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون ديال لانفورماتيك دو باز، et à la prochaine.